Kardom. Aphrangsi neli ahin pen nanglitum kadokave aphanta sengkan kimi lapen Rongker kardom parju-iklo. Kardom. Lasi pini abangke nelitum Kolong Habe Kethe arong pu arong si kevanglo. Alang ke nit hapu nelitum arong ta do kedo do he. Aningkanvang dolo, lake Karbi Anglong ahavar tin along do dolo, arkli veklo lake. Sita pining aningkan abang nelitum arong abangke arklikle. Kechak. Pining aningkan abang nelitum arong along abangke kechak. Lasi lapu ne-ong atum arong lo he, Kolong a. Lasi lapusi kevanglo, nanglang unlo, kosonson ma pu. Lasi lang un nang, nanglitum aphanta nangpaklang pon-ikpo, theklongpo, kosonson ma karklikle, kosonson ma katalon, lasi lang un-ik nang. Guys, lapu arkli bomlo, lapu nipit. Don ko-an si do, laso arong along? Itum arong along he. Don throkkep ra. Oh, don throkkep ra isi. Don throkkep ra isi. Di, nangli ke labang si olo ya di? La. Lapen vomut, vokan ke mesen bo? Mesen. Mesen di. To nangthan-iklo la, laso dovan ba. Lake Dhonkumbir lo. Abang di. Tangka maha. Tangka maha palang abang lo. Hemphu. Sok sang hemphu. Lasi tangka ta binangkoklo. Usok binangkoklo. Puru phandar palong abang lo. Labang ka murti abang hak lata sok lata puru. Lata puru murti, phandar murti. Lata la. Murti le. Murti le. Anke, labang ke? Labang ke, labang ke. Kether kehap vanglo. Oh. Bang, rong rup kevang le kether kehap. Lasi, asi mohom, rong cherai vanglo lagi. Oh. Labang ke, lasi, apam soitan. La kether kehap vang. Hala. Anke, labang ke? Lake murti. Lata murti lo. Lata murti. Lata murti lo, mane murti banghini ke pak lo lake. Oh. Labang ke, lake non apa ke rong murti pu bang. Api hala bang nangkedun thulo lasi. Thandun lo mo. Bo, than. Labang ke dak Charchung than. Emethang, ephan kanghon athan aphansi, eri kachikhi pon, kachethok pon. Ladak methang Charchung athan ko. Oh, Charchung athan. Charchung athan. Oh. Dovan men si Charchung athan pulo ma pi. Kalilo. Dovan men abang ke? Arnam men. Men si Charchung athan. Anke dovan amen abang ke? La. Adovan ke. Oh, than pulo, di. Hala dai to do yo amat la. Hala akhor abang di sap sap amat. Long de. Ke hu la non hini dolang ke di. Labang ke Hon Bamon. Hon Bamon aphan ta charchung pon nangkok. Lake ahokpet abamon lo. Pusi charchung charchak pon bomlo. Lasi me ta me bomlo. Oh, Khon Bamon pulo so dovan men ke. Khon Bamon. Oh. Ke la kejut si dovan la. La, arisi abang ke itum dak longri, Amlong Sarpo ta chepon nangkok, Amlong Sarpo aphan ta kok nangkok lo, dak lasi, lake longri arnam, longri sarpo lo. Oh. La. Longri sarpo lo. Longri sarpo. Nanglitum pu arju pon longlo, lahai dovan men. Lapen nangli than ik ma lapu, ladak arong gaonbura men. Oh, la, la non ma chingki ma. Oh, Sodar Bey. Sodar Bey. La rong asar ma. Sodar Bey arong lo, mada abang longri abang. Nangli ke ladak gaonbura lo di so. Oh, kalang. Gaonbura lo. Oh. Lapen pining mesen bo? Oh, pining se kakle bumut bukan mesen. Lapen angthin apu khan asap mesen. Pining abang kan net ke. Ningkan sek pen kachikhi ke me-olo pusi si pulo. Oh. Nangli than ik ma mane la, ilitum Rongker kui pusi karkli nangkok ma? Aningkanvang ta. Aningkanvang ta Rongker pu karkli nang lake nelitum Karbi. Neli ta upe, nangli upe, kadokave ta Karbi pu akhei ke. Hako ahut Rongkim pu. Laso ke Rongkim pulo, non uve kimi, uve chu phek chu pusi lake non abang ke Rongker pusi pulo. Lasi Rongker ke than Rongker ningkan isek pen arnam aphan dan kachipi bak arnam kachepame. Lasi rong arat keso un-e kapavedetji aphan, ma rong keprat predetji aphan, do-an adon ta kape-ong thuji ba kapekam thuji aphansi la Rongker, ilitum Karbi akhei atum abang ke Rongker kedo nangkok ke lahelo. Oh, nanti. To choro lo ante alangliphan, itum kan lason mesen alam than pon apot. Yo, uklem om lo. Oi, ungsi bang ya. Yo. Oh. Bila to ka? Yo, Hanso. Hanso to. Ah, Hanso. Pilo tun non dak? Ok tun wala di. Si. Dolang ala. Pipi dolang anda. Lagi yo, lagi yo. Ya. So guys, kecho abang ta lo, si chotang lang. Lapen non chotang ne lo, pada, harak sil, along afe along dak program do pu dak, program ta lang na. Konti harak chotang na sil lo.